Tiang tanya, yén sampai riki ketua duwé keturunannya, dalam pamekel, apa, ke Jero Desa, yang dados pemimpin itu katanya tidak perlu ngubuh kebo, tiga kebo. Kebo yang pertama itulah kebodohan. Kebo kedua adalah kebohongan. Kebo ketiga adalah kebocoran anggaran. Maka jadi pemimpin jangan takut dengan jangkrik. Jangkrik jangan takut untuk dikritik. Tepuk tangan dong bagi pisan untuk kita bisa sama-sama. Yén sampun asapuniki artinya, kenapa titiang bilang asapuniki? Artinya semangat semeton titiang, artinya iring-iring belog, samian niki pencetak buku, nggih, pencetak buku nggih, oke, nggih. Oh, pencetak buku. Tiang akan promosian di Bangli ada beli, nah. Niki ruangannya niki, karena apa, Belog ini adalah tempatnya pariwisata. Titiang juga bangga polih ngayah ring jagat seni kadi niki. Kéwanten iratu sareng sami pastika bingung, yén ni nyai uli jaya asliné. Nggih, adan titiang wantah Golék. Go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelek. Tapi artinya titiang mriki diajeng Ida Dané menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang, di kayun Ida Dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Mangda tersenyum Ida Dané sareng sami. Kéwanten pastika bapak ibu titiang ring ajeng adik-adik sareng sami bingung. Praginané uli dija ya asliné. Titiang saking jagat Bangli nggih. Umah titiang ring kota Bangli. Delod kantor bupati wénten rumah bertingkat tiga nggih. Lantai ané paling dhuwur, pintunya pintu kuadi, maprada gedé, temboknya paras bata mukir Bali. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimanan. Ané sing bener madaging garase mobil, mobil putih DK 88 PC. Tapi aku nanya ke jelek. Di samping nika wénten gang cenik ketemu umah diri gedé nika umah dia. Aku sing gelah nih. Besombong. Niki apa dia ngiring, mangkin sareng sami, yén sampun asapuniki, ngiring jadikan Belog ini yang luar biasa. Taler élingan malih pisan wénten asapuniki, Ida Dané éling wénten sapuniki, wénten LPD ngiring nabung deposito dan minjam di LPD, tapi harus élingan dengan sebuah kewajiban. Tapi kalau seorang karyawan LPD harus nasabah itu adalah raja. Ngiring berikan fasilitas nasabah itu dengan sebaik mungkin. Harus, karyawan LPD harus punya senyum simpati yang supaya Ida Dané titiang dengan hal yang baik memajukan Desa Adat Belog. Tepuk tangan dong, kalau bisa untuk Belog. Ya, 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 ya. Pak. Yé, yé. Tunulin ada gamelan seken nih. Ini mau tambal mau genep nih. Oleh, genep, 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 genep. Tunulin mencelep magending malu. Ada jam sing ada gamelan. Biasanya ulang tahun aktif mangko. Cara di bisa aja punya batik. Selamat ulang tahun, potong kuenya nunu gamelan. Seko cokot-cokot nih, seko cokot-cokot. Di mana, di mana? Kadén sing muda-mudi deh. Sing? Oh. Muda-mudi tahun 80 sana. Di mana, di mana, di mana? Tengah, tengah. Ini, ini, ini. Kadén sing deh. Slowly. Mula penabuh top. Ya santai. PG Dadem Sari. Udiang bagian minuman. Iya pun. ci ngider seken pisan. Seken penabuh. Tumbén jani ci ngigel seken san, biasané ci sing kayang ngigel kéné. Gamelané luwung. Besap gén ngigel. Asam merusak gua kumat ada nang itu. Duang tiban sing ngigel-ngigel. Covid makada. Lo kolor nona makada. Pandemi. Alih tumbén jani mah ngigel sing ada ulang tahun di Belong, sing ada nak alih pergi lu. Tapi nih, gamelan luwung nih pasti cari bisa aja. Yén di kongri. Iya. Ya, adik-adik yang mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Deh, bénjang dicetak nih. Pakai baliho dipasang di kebun binatang. Kok adik-adik di depan sudah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang mungkin. Cara Bernard Ben, mikir anggon hidup apa sih? Penabuh to. Ngomong-ngomong, mikir anggo. Ngomong, ngomong, ngomong. Pang sing pocol iraga ngayah di Belong. Gumi seni, tukang tugu liu, lan jani ngomong sekenang lagi matur kita dani. Mikir-mikir anggo. Adi nggih mikir anggo pang udah. Kadang ada kebakaran. Tes, tes. Pekan. Pekan. Eh, melengah, Ci. Eh, mabading. Mabading, mabading. Kéné, kéné. Eh, kemu, kemu. Kemu, kemu mabading. Mabading. Adi makan sini Bang Mik. Coba hidup apa sing? Hai. Saksi. Orang aja tidak bisa kesiap. Tukang sound dia. Asal tukang sound ini urusan di sana masih leyo asal ini. Ya, aduh, bunga. Luar biasa. Uzli yo ada di Sanjo kan, Bang? Tukang sound di Sanjo jam 1 baru boleh. Apa lu, Bung, tukang sound di Sanjo ngajak penyanyi dangdut itu tak sadar goblok. Wah, mah kabut ini. Ini semua. Nu bebe mah. Bos Won masih corona, masih nu breng-breng, Bos. Eh, sing semua pada bos sareng sami. Ada Ci, baru masih teko truna, ada Ci. Ini paling truna udah pokoknya. Kayaknya teko cicing. Umurnya baru 15 tahun. Lalu? Rambutnya bu, anu, bok muda. Lupa, ada. Tuh, tapi hujan di atas. Gitu nih. Banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Tapi sama lagi, Bang. Jani dén kéné tabuhné dong. Oh. Jani gén tabuhné kéné luar biasa. Tepuk tangan dong untuk penabuh yang begitu luar biasa. Jani gén kok kéné gambarannya. Nah, yén bin 80 tahun kira-kira kéngkén. Bisa gunung itis main sing kan. Semangat. Ini umurnya udah gak pada 60 ya? 60 kali 80 kudu. 140. Masa ada jadi manusia umur 140? Bisa aja sih. Bino, bino, nu mitis. Paling mau pindah dalam. Né ciri penabuh yang anu apa namanya? Yang kreatif dan disiplin, biasanya penabuh yang merenyang latik di penyapu gamelan. Luar biasa. Né diksi, diksi. Perlu ditiru dan digugu. Seka truna pun madué penabuh kéné. Punya. Ampun. Ampun. Tapi jani sing magamel, yang jani bang magamel ulang tahun ini ngurusan gitu. Oh gitu. Oh. Oh, kayak né ulang tahun seka truna né magamel. Ayang tuh gini kali lawak. Ada acara ulang tahun ini. Ayang ini calonarang, ayang ini calonarang. Calonarang, nggih. Calonarang mata bek. Cukup, cukup. Sing mata bek. Dibuka, dibuka. Matané bek nak liu mabalih kan mata ké bek. Ngoci moto. Nah, calonarang belum gitu. Suksma penabuh dué sareng sami. Sampun wénten? Durung, oh, Aqua, Aqua. Aqua, nggih, durus, durus. Sampun lanjut. Durung, ya, mata wénten lanjaran, lanjaran laguné sudah.